Hafoin halo autópsia iha Hospital Nasionál Guido Valadares, família lori hikas matebian Sebastião Belo ba munisípiu Baucau. Matebian Sebastião Belo lakon vida iha loron 30 fulan Agostu, tuku 7 dadeer, iha matebian nia rezidénsia iha postu administrativu Baucau Vila, munisípiu Baucau. Tuir informasaun ne'ebé GMN asesa, matebian lakon vida tanba hetan oho husi nia sobriñu, tanba problema hadau malu rai no uma, ho nune'e matebian nia sobriñu rasik halo asaun hasoru matebian no uza tudik no dima hodi sona matebian nia hirus-matan iha parte karuk. Hafoin hetan sona, família balun lori kedas matebian ba iha Hospital Rejionál Eduardo Ximenes Baucau, ka HOREX, maibé la konsege salva. No iha domingu loraik transfere fali mate-isin mai iha Hospital Nasionál, hodi submete ba autópsia, hodi nune'e bele hatene motivu kona-ba kauza husi mate. Tuir observasaun GMN, segunda ne'e iha Hospital Nasionál Guido Valadares, hafoin autópsia, tuku 1 meiudia, família matebian transporta mate-isin ba fali munisípiu Baucau, hodi halo prosesu fúnebre. Daudaun ne'e, suspeitu ne'ebé sona matebian baixa hela iha Hospital Rejionál HOREX Baucau. Matebian hanesan joven ida ne'ebé buka moris iha Inglaterra durante tinan barak, no matebian mós ajuda ona timoroan barak hodi bá buka moris iha Inglaterra. Matebian Sebastião Belo moris iha Baucau, Quelicai, iha loron 19 fulan Dezembru, iha tinan 1986, no matebian husik hela feen no oan na'in-tolu, feto ida mane rua. Teotonia Neto, GMN.